אונז האלט מיר דא דף סמך ג' עמוד ב' אונטן, לענ ד נפשות חיים רבי שמעון ישראל דוד. זאגט די הייליגע גמרא, אונז גיימיר היינט רעדן וועגן אייער און אריה נישט ווער איז ארויסגעגאנגען. קען יו בעליוו איט? איז דאך זיין סוגיא. okay. איז אונז גיימיר רעדן וועגן וועגן אייער, קויפן אייער אין די סופערמארקעט, איז אין כל מיני אזעלכע ענינים. איז לאמיר זען. תנו רבנן. סמך ג' עמוד ב', אונטן, לוקחין ביצים מן העובד כוכבים בכל מקום ואין חוששין, מען קען קויפן אייער פון א גוי, און מען דארף נישט חושש זיין לא משום נבילות ולא משום טריפות. מען דארף נישט חושש זיין אז ס'קומט פון א פון מיני, מען רעדט דאך דא, פארשטייט זיך, זיך אויסשטעלן אז מען רעדט אז דו זעסט אז ס'איז א כשר'ע מין, נאר דו דארפסט נישט חושש זיין שמא אז אפשר קומט עס פון א טרייפה, לאמיר זאגן די chicken איז א טרייפה, לאמיר זאגן די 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 goose איז איז א נבילה, וואס אין די case איז איז א יוצא מן הטמא, איז דארפסט נישט חושש זיין פארוואס, ווייל רוב תרנגולים זענען נישט, רוב תרנגולות זענען נישט קיין טרייפות און נישט נבילות, און ממילא קענסט זיך פארלאזן אויף די רוב. זאגט גמרא ודילמא, איך האב א גאנץ אנדערע פראבלעם, ווער זאגט ס'קומט, ווער זאגט ס'איז א chicken egg? אפשר איז עס א טרייפענע איי, נישט א טרייפענע טרייפענע ווייל ולא משום טרייפות, אבער אפשר איז עס א טמא'נע איי, אפשר קומט עס פון א פייגל וואס איז נישט כשר. ניין נישט דאס האב איך געזאגט, זעסט וועגן דעם, ס'איז גוט האסט געפרעגט וועגן דעם וועלן מיר עס אויסרעדן. ניין. אונז זעמיר דן, ס'איז דא צוויי אנדערע נושאים. נושא number one איז, ווער זאגט ס'קומט פון א chicken? איז אויב ס'קומט נישט פון א chicken, ס'קומט פון א א ostrich, איז עס זיכער טמא, טמא שבטמא. יא, ס'איז א יוצא מן הטמא. אונז ווייסט מען אז יעדע יוצא מן הטמא איז טמא. איז וועגן דעם מילך פון א פון פון א פון א כלב איז טמא. יא, דאס איז די, אונז האבן שוין גערעדט פון די פון אפאר מאל אז יוצא מן הטמא איז טמא. so דאס איז זיכער אז א ביצה פון א מין טמא איז טמא. יעצט ווען דו ווייסט אז ס'איז א chicken egg, so דו גייסט קיין וואלמארט און דו ווילסט קויפן אייער, איז די הלכה איז דו מעגסט קויפן אייער אין וואלמארט. איי ווער זאגט אז ס'איז אז די chicken, אונז ווייסן מיר אז ס'איז chicken, ווי אזוי מ'ווייסט גיי איך וויסן א מינוט, אבער איך ווער זאגט אז די chicken egg קומט פון א כשר'ע chicken, אפשר קומט עס פון א טרייפענע chicken, אפשר קומט עס פון א chicken וואס האט געהאט א לאך אין די קערקעוון, אדער אפשר קומט עס אפשר קומט עס פון א טויטע chicken. יא meaning דאס איז געווען אין די גוף פון די chicken, מ'האט עס ארויסגענומען פון א טויטע chicken, ס'איז געבליבן אין די גוף, מ'האט עס ארויסגענומען נאכן שטארבן. דאס איז די רוב וואס איך רעד, נישט דא קיין אנדערע רוב. אויף דעם איז דא א רוב. ס'איז דא א רוב אז רוב chickens זענען לעבעדיגע גוטע chickens און נישט קיין טרייפות, נישט דא קיין אנדערע רוב. די סיבה פארוואס דו מעגסט עס עסן און נישט און נישט טראכטן אז ס'איז א ostrich איי איז איז נאך א זאך. דאס גייט די גמרא יעצט פרעגן. זאגט די גמרא, איך בין מסכים אז רוב egg producing, egg production factories, יא איך בין מסכים אז רוב עופות וואס produce ן אייער זענען נישט קיין טרייפות און נישט קיין נבילות. און ווען יהיה מה שיהיה, יעדע איי וואס דו זעסט אין די וועלט קענסטו assume ען אז ס'קומט נישט פון א טרייף אדער נבילה. אבער ווער זאגט ס'איז א מין טהור? קען זיין ס'איז א מין טמא. זאגט די גמרא ודילמא דעוף טמא נינהו, אמר רב יהודה שמואל, באומר של עוף פלוני טהור. אז די גוי זאגט דיך ס'קומט פון א chicken, ס'קומט פון א quail, ס'קומט פון א pigeon, אין אזא case זאגט דיך די גוי ס'קומט פון א כשר, יעצט וואס מעגסטו דיך פארלאזן אויף אים? איז וואס? אה, so די סיבה וואס איך קען זיך פארלאזן אויף אים איז ווייל אויב ער זאגט מיך אז דאס איז א pigeon איי, און איך קען גיין א מינוט אוועק און טרעפן א pigeon און און עס compare ן, און ממילא ער גייט נישט זאגן קיין ליגנט אין אזא זאך ווייל קיינער וויל נישט זיין קיין מען זאגט נישט קיין ליגנט א מילתא דעבידא לאיגלויי אויף אזא אופן, און ממילא ער זאגט דאס קומט פון א pigeon, און היות ער זאגט ס'קומט פון א pigeon איך קען עס compare ן צו א pigeon, ממילא בצירוף צו דעם אז רוב זענען נישט קיין נבילות און טרייפות, so איך דארף דא establish ן בעצם צוויי זאכן, יעדע מאל דו ווילסט עסן א איי דארפסטו establish ן צוויי זאכן, ערשטנס ס'קומט פון א מין טהור, יא, א, ניין מילך נישט, א מין טהור, א מין טהור איז לאפוקי א ostrich און א eagle און א owl און א raven, דאס איז שאלה number one, און אויף דעם איז גענוג אז די גוי זאגט מיך ס'קומט פון א pigeon אדער א quail אדער א chicken אדער א דא אדער א goose, יא, איז פאר דעם איז גענוג, פארוואס איז עס גענוג? ווייל ס'איז א מילתא דעבידא למשקרא אינשי. און נאכדעם דארף איך וויסן נאך א זאך, אז די goose וואס אונז רעדן מיר פון, איז ער טהור אדער טמא, I'm sorry, איז ער געזונט אדער איז ער א טרייף אדער נבילה? און אויף דעם איז דא א רוב. so אויף די ערשטע זאך איז דא א מילתא דעבידא לאיגלויי, די צווייטע זאך איז דא א רוב. פיין. פיין, די צווייטע די ערשטע יא. זאגט די גמרא, אמר רב יהודה שמואל, באומר של עוף פלוני טהור. אז ער זאגט אז ס'איז א עוף פלוני וואס אונז ווייסן מיר אז יענץ איז א טהור, זאג מיר ולימא של עוף טהור אז די גוי זאל זאגן אז ס'קומט פון א עוף טהור, זאג מיר ניין, אי הכי אית ליה לאשתמוטי. זאגט די גמרא, די גוי דארף מיך זאגן וועלכע פייגל ס'קומט פון, ס'איז נישט גענוג אז די גוי זאגט מיך אז ס'קומט פון א טהור'ע פייגל, ווייל דעמאלטס דארף איך אים גלייבן, איך וויל קיינמאל נישט דארפן גלייבן די גוי, ווייל די רגע ער זאגט מיך ס'קומט פון א כשר'ע פייגל, און איך נעם, ס'איז נישט, match נישט מיט א quail, ס' match נישט מיט א pigeon, ס' match נישט מיט א chicken, ס' match נישט מיט א goose, ס' match נישט מיט מיט א מיט מיט א מיט א peacock, זענען אלע כשר'ע פייגלעך, איז דעמאלטס איז פיין, וואס וועט ער מיך זאגן? אז ער קומט פון א turkey. איז דא דאך נישטא קיין turkeys. אדער קען ער קען אייביג אוועקלויפן, ווייל אויב איך prove אים אז אלע local טהור'ע פייגלעך איז עס נישט, וועט ער מוזן קומען פון אן אנדערע טהור'ע. איך וויל זיך נישט פארלאזן אויף די גוי. וועגן דעם, ווען מעג איך עסן איי ווען איך קויף עס פון א גוי? ווען ער זאגט מיך פון וועלכע עוף ס'קומט. ווען ער זאגט פון וועלכע עוף ס'קומט, קען איך עס גיין compare ן, און אויב נישט, ער האט שוין אים גארנישט דארפן קיין תירוצים, ווייל דעמאלטס וועל איך אים expose ן אלס א ליגענער. ווייל איך ווייס, ווייל איך גיי ברענגען א chicken איי, איך וועל זען זעט נישט אויס די זעלבע. איך גיי ברענגען אלע אייער זעען אויס אנדערש. אה, איז וויאזוי מעגסטו קויפן אין וואלמארט? איז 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 ס'שטייט אויפן box עס קומט מיט chicken. יעצט לכאורה שטייט עס קומט מיט chicken. און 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 דא אויכעט איז דא היינט היינטיגע צייטן איז נאך אסאך בעסער ווייל היינט איז דא א legal problem. אויב ער פארקויפט דיך איין איי זאגט דיך עס א צווייטע איי קענסטו אים sue ען פאר מיליאן דאלער. און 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 אויכעט, again די גמרא גייט שוין זאגן אז דא סימנים, און אונז אלע ווייסן מיר וויאזוי chicken אייער זעט אויס. אויב דו קויפסט א chicken איי אונז אלע ווייסן מיר וויאזוי chicken אייער זעט אויס. און אפילו לאמיר זאגן duck אייער וואס זעהן אויס ענליך chicken אייער זענען נישט די זעלבע, זענען גרעסער, די איז גלייך איז גלייך זעהן אז ס'מאכט נישט קיין sense. So, again, די גמרא, ס'איז דא דא נאך א זאך, די גמרא גייט יעצט זאגן אז מ'קען אז מ'קען אליין זעהן אויף א איי. זאגט גמרא ודילמא, זאגט גמרא איך פארשטיי נישט וואס מ'דארף צוקומען צו די נאמנות פון די גוי. ולבדוק בסימנים, ס'איז דאך דא סימנים וואס established אייער אלס עוף טהור אדער אלס טמא. זאגט גמרא דתניא, כסימני ביצים כך סימני דגים. אז אזוי ווי ס'איז דא סימני ביצים, איז אזוי אויך איז דא סימני דגים, זאגט די גמרא, ממש תולה תניא בדלא תניא, דגים, דגים סלקא דעתך, סנפיר וקשקשת אמר רחמנא, די סימנים פון די דגים זענען אין די תורה אין חומש, וואס סימני ביצים וואס איך ווייס אפילו נישט ווי זיי שטייען, okay, זאגט די גמרא ניין, ס'איז געווען א mistake, אלא אימא, כך סימני עוברי דגים. זוי ווי ס'איז דא סימני ביצים צו establish ן וואס איז טהור און וואס איז נישט, וואס די סימנים איז, און מיר זעהן אין א second, איז אזוי אויכעט איז דא caviar צו זעהן די חילוק צווישן א כשר'ע פיש און א טמא'נע פיש, איז איז אויך דא סימני ביצי דגים. דתניא, ותניא גבי ביצים. okay, so לאמיר focus ן, דאס זענען די סימנים אויף וואס established א איי אלס א אלס א אלס א טהור'ע עוף. אלו הן סימני ביצים כשה קדרה והגולגלת. so אזוי round י. אבער נישט אינגאנצן round, נישט קיין perfect circle. ראש אחד קר, כד, וראש אחד חד. איין, איין, איין זייט פון די איי איז ברייטער, אזוי ווי א כד, so ס'איז ברייטער, און די אנדערע איז חד, איז שפיציגער. so ס'איז נישט perfectly oval, ס'איז נישט perfectly round, ס'איז ברייטער פון איין זייט, און ס'גייט שמאלער צו אויף אויבן. דאס איז די סימן פון א טהור'ע פייגל, א טהור'ע עוף. כשה קדרה, ס'איז רינדעכיג והגולגלת, ראש אחד כד וראש אחד חד איז עס טהורה. יעצט, בית ראשי כדין, בית ראשי חדין, ס'איז א perfect oval, אדער ס'איז א perfect circle, sphere, איז דעמאלטס טמאים. יעצט, עס איז סימן number one. so סימן number one איז, ראש אחד כד וראש אחד חד. סימן number two, חלבו מבחוץ וחלבו מבפנים, so די ווייסע חלק איז אינדערויסן און די yolk איז אינעווענדיג, טהורה. חלבו מבחוץ וחלבו מבפנים, אויב די yolk איז אינדערויסן און די ווייסע איז אינעווענדיג, meaning די yolk איז נישט אין די ווייס, די yolk איז אינדערויסן פון די ווייס, איז דעמאלטס טמאה. אויב די yolk איז נישט אינעווענדיג איז עס טמא. די yolk דארף זיין אינעווענדיג. יא, אויב די yolk איז אינדערויסן, דעמאלטס איז עס טמא. אויב חלבן וחלבו מעורבין זה בזה, אויב זענען אויסגעמישט, איז דעמאלטס בידי שביצת השרץ. דעמאלטס איז אזוי ווי א, איז עס בכלל נישט קיין עוף, ס'איז א שרץ, קומט פון א, פון א, פון א, whatever. ס'איז א שרץ. okay. פיין. איז אויב אזוי פרעגט די גמרא, פארוואס דארף איך רעדן מיט די גוי, איך דארף האבן א conversation, גיי אריין אין די גראסערי, קוק קוק אויף די איי, זע צו ס'איז א circle טרייפה, צו ס'איז א, צו ס'איז א oval, איז עס טרייפה. דו קראכסט עס אויף, דו זעסט די חלבו און חלבו, און דו זעסט אז דו טארסט עס נישט עסן. כ'מיין וואס דארפסטו צוקומען צו די נאמנות פון די גוי? די איינציגסטע וועג ווי א איד מעג עסן א איי איז אויב ס'איז ראשו כד ראשו חד, meaning ס'איז רינדעכיג, ברייטער פון אונטן שמאלער פון אויבן, און די yolk איז אינעווייניג נישט אינדערויסן, און איינמאל דו זעסט דאס, דאס זענען די סימני טהרה, אויב איז עס טהרה דארפסטו נישט צוקומען צו קיינעמ'ס נאמנות. זאגט די גמרא. לא צריכא דחתיכות, ס'איז אויפגעשניטן, ס'איז אויפגעשניטן און ממילא זעסטו נישט די shape פון די איי. גמרא ונבדוק בחלבנה ובחלבון, אפילו ס'איז אויפגעשניטן קענסטו נאכאלץ זען אינעווענדיג וויאזוי די חלבנה און די חלבנה טוען פרנסה דארט. זאגט די גמרא בטריפות בקערה, ס'איז אזוי, ס'איז אינגאנצן אויפגעשלאגן, אנגעשלאגן, scrambled. איז די גמרא אה. קיין גאווערנער מוז אים נעמען איי? גמרא ניין, דאס ארבעט שוין נישט. ווייל אויב ס'איז scrambled, איז דעמאלטס טאר מען נישט קויפן א גוי, ס'וועט נישט העלפן זיינע נאמנות, ווייל again, אונז גלייבן מיר נישט א גוי. אונז גלייבן אים נאר ווען ער קען נישט זאגן קיין ליגנט. און די רגע ס'איז scrambled, איז דעמאלטס האסטו שוין א פראבלעם. איז די הלכה איז מ'טאר נישט קויפן scrambled אייער פון א גוי. והתניא, אין מוכרין ביצה טרופה לעובד כוכבים, ביצה טריפה, מ'טאר נישט פארקויפן א טרייפענע איי פאר א גוי, לאמיר זאגן אויב דו האסט א chicken וואס איז טרייפה, יא די די ווייסט אז טרייפה, די זעסט די צומת הגידין די ביקור דארט, איך ווייס נישט צו ס'איז טהור, איז למעשה געבליבן אז ס'איז אפשר נישט קיין פראבלעם, אבער לאמיר זאגן די צומת הגידין זענען snapped, אזוי קען זען אפילו א לעבעדיגע עוף, right? so so יעצט וואס גייסטו טון מיט דעם? קענסט נישט עסן אייער, so וואס גייסטו טון? נעמסט און פארקויפסט פאר א גוי, טארסט פארקויפן פאר א גוי, וחמור די גוי גייט פארקויפן פאר א איד, וועגן דעם טאר מען נישט, אלא אם כן טריפה בקערה. נאר אויב ס'איז scrambled, דעמאלטס מעגסטו עס פארקויפן פאר די גוי, ווייל פארוואס? לפיכך אין לוקחין מהן ביצות טריפות בקערה. so היות מען מעג פארקויפן פאר א גוי scrambled eggs, איז אויב אזוי טארסטו נישט קויפן פון א גוי scrambled eggs אפילו אויב ער זאגט עס קומט פון א chicken, by the way אפילו אויב לאמיר זאגן אלע scrambled eggs קענסטו isolate ן און זאגן אז די scrambled eggs פון א chicken זעט נישט אויס די זעלבע ווי די scrambled eggs פון א איך ווייס נישט וואס, לאמיר זאגן דאס וועט נאך זיין אמת אויכעט, און ממילא קענסטו ווייטער compare ן, אבער די הלכה איז ס'קען זיין אז ס'איז ביצה טריפה ממילא טאר מען נישט קויפן ביצה טריפה פון א גוי, ווייל כ'האב מורא ס'איז א ביצה טריפה. right? זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט די גאנצע מעשה וואס דו זאגסט מיר. איך וויל, איך גיי אריין אין די גראסערי, איך רעד נישט פון קויפן א ביצה טריפה, ווייל again, ביצה טריפה איז דא א חשש ביצה טריפה. so ס'איז נישט קיין ביצה טריפה, ס'איז דא א גאנצע איי, א גאנצע איי, וואס דארף איך צוקומען צו די נאמנות פון די גוי, די גוי זאגט מיך אז דאס איז מין פלוני, לכאורה דארף איך נישט צוקומען צו אים, איך קוק אן די איי, ראשו כד, רישא חד, חלבנה חלבנה, אה בום, איך מעג עס קויפן. זאגט די גמרא ס'איז אויפגעשניטן, אויפגעשניטן קען איך טאקע נישט זען ראשו כד רישא חד, אבער איך קען זען די חלבנה און די חלבון. זאג מיר נישט אז ס'איז טריפה, ווייל טריפה טאר מען נישט קויפן. אה, דאס איז א פראבלעם. נו, אלא אמר רבי זירא סימנים לאו דאורייתא. די סימנים וואס אונז האבן דיר געגעבן ראשו כד רישא חד וחלבנה חלבון, איז נישט קיין סימנים מן התורה, מ'טאר זיך נישט פארלאזן אויף דעם מן התורה. ס'איז גוט פאר א צירוף, ס'איז critical פאר א צירוף, meaning ווייל אויב ס'האט נישט דאס בידיעה שהיא טמאה, אבער ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט קיין הונדערט פראצענטיגע סימנים, ס'איז נישט מן התורה, און אויב ס'איז נישט מן התורה קען מען זיך נישט פארלאזן. און וואס דען קענסט דיך פארלאזן אז ער זאגט דיך ס'קומט פון יענץ, בצירוף צו דעם אז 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 די אז לא משקרי אינשי, און דו האסט דאך דא, ס'איז דא א רגליים לדבר, ווייל ס'איז ראשו כד רישא חד, און ממילא קענסטו עס קויפן, בצירוף פון די אלע זאכן. די לא תימא הכי, הא דאמר רב אסי שמונה ספיקות זענען דא אכט עופות וואס זיי זענען א ספק צו זענען טהור אדער טמא, לבדוק בביצים דידי. פיין, דו קענסט נישט זען אין די דאס, אבער אויב ס'איז דא א one size fits all, meaning ס'איז דא א פונקטליכע split צווישן ביצה טהורים און ביצה טמאים, איז דעמאלטס ווארט ביז די chicken מאכט א איי, קוק אויף די איי, אויב אויב ס'פעסט נישט די טעסט בידיעה שהיא טריפה, און מ'מעג נישט עסן נישט די מאמע נישט די קינד, און אויב ס'produce ט א oval, שפיציג, כ'מיין דאס וועסטו מעגן עסן איי, און על כרחך פון דעם אז אונז האמיר שמונה עופות ספיקות, איז מיינט אז מ'קען נישט פושט זיין די ספק, מיינט עס אז זיי produce ן טהור'ע סימנים אין די אייער, און מיט דעם אלעם האב איך א חשש אז ס'איז טמא'נע מין. זאג מיר רעדן למעלה זאגט אן זאג מיר okay זאג זאג וואס זאגסטו מיך זאגסט מיך אז דו סימנים ביצה טהורים און נאכדעם זאגסטו מיך סימנים לאו דאורייתא און ברענגסט מיך א ראיה אז מען פארלאזט זיך נישט אויף די סימנים וואס האב איך פון א סימן וואס איך קען זיך נישט פארלאזן אויף מה יש לי מזה זאג מיר אויך קומען די סימן איז פארקערט בית ראשהו כדן ובית רישהו חדן או חלמון בחוץ וחלמון בפנים ודאי טמאה איך וויל דיך זאגן ווי דו זאלסט בכלל נישט טראכטן. אויב ס'איז perfectly round, perfectly oval, אדער אויב די yolk איז אינדערויסן, איז עס טרייפה, טמא גמורה, גיי גיי אוועק, גיי די אנדערע aisle. דאס איז זיכער. פיין. יעצט, אויב רישא חד, רישא חד חד, איין, איינס איז חד, יעצט צוויי חד'ס מיינען דא צוויי אנדערע זאכן. רישא חד איז חד, און רישא חד איז כד, און חלבנה חלבנה חלבנה, והוא אומר לך שלף פלוני וטהורי, סמוך עליהם. אבער מסתמא לא תסמוך עליהם. די ערבא דדמי ליונה. זאגט די גמרא אזוי, איך דארף האבן אלעס, ווייל גארנישט נישט דא מן התורה, so מען דארף דא ארבעטן מיט אלעס. זאגט די גמרא אזוי, ערשטנס, איך וועל דיך זאגן וואס איז ודאי טמא. דאס איז די ערשטע זאך, און דאס איז זייער valuable צו וויסן. ודאי טמא ווייסטו שטיי אוועק. Okay, יעצט. אויב די גוי זאגט דיך specifically פון וועלכע מין ס'קומט, און ס'פעסט די טעסט פון די חלבון און די חלמון און די כד חד, דעמאלטס קענסטו דיך פארלאזן אויף אים. אבער זיך פארלאזן אויף אים אויף די סימנים אליין איז נישט איז נישט גענוג ווייל די ווייל ס'איז דא א עורב לאמיר זאגן וואס מאכט kosher looking eggs און ממילא דארף ער דיך זאגן אז ס'קומט פון א chicken אזוי קענסטו עס compare ן ווייל אויב דו גייסט עס compare ן דעמאלטס וועסטו זען די difference אבער globally וועסטו עס נישט באמערקן און וועגן דעם אויב זאגט ער דיך אויב זאגט ער דיך וועלכע מין ס'קומט פון און קיין מענטש וויל זיך נישט establish ן אלס א ליגענער און בפרט אין א בית דוד לגלי וואס איז די גרינגסטע זאך אויסצוגעפינען. און ס'האט נישט קיין סימני טומאה, דעמאלטס קענסטו עס עסן. Beautiful. יעצט ווייסט מען שוין ווען, ווי אזוי און ווען מען מעג קויפן אייער. אמר מר. חלבון וחלמון מעורבים זה בזה, בידוע שביצת השרץ. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. So, חלבון וחלמון מעורבים זה בזה בידוע שביצת השרץ. So, אויב ס'איז אויסגעמישט די yolk מיט די ווייסע, דעמאלטס איז נישט קיין טהור נישט קיין טמא, ס'איז נישט קיין פייגל, דעמאלטס איז א שרץ. פיין. מיר האט מייך, וואס גייט מיך אן? מה נפקא מינה? So, זאגסט מיך סתם zoology יעצט? זאגסט מיך וויאזוי א ביצה שרץ זעט אויס? מה נפקא מינה? פשט אזוי, אויב די חלמון איז נישט אינעווענדיג איז עס טמא. יעצט וואס איז א חילוק צו עס איז טמא ווייל ס'איז טמא אלס אלס א עוף טמא, צו עס איז טמא ווייל ס'איז א ווייל ס'איז א ווייל ס'איז א א gecko? מה נפקא מינה? איז אמר רבי חמא לא אמר שם רקבה ונקבה, איז דעמאלטס מטמא בכעדשה. פארוואס נעמט די גמרא עס ארויס? כ'פארשטיי נישט וואס נעמט עס ארויס. ד' מטמא בכעדשה, זייער גוט. אה, בכעדשה, גרויסע חילוק. Anyway, יא, איז מטמא בכעדשה. אז אויב ס'איז, ס'האט שוין געפארמט עפעס, ס'איז נישט קיין לויזע איי, ס'האט שוין געפארמט א שטיקל גוף דארט, און ס'האט א לאך און דו האסט געטאטשט, איז דעמאלטס ווערט די מענטש טמא, ווייל די הלכה איז אז איינער טאטשט א טויטע שרץ, איז ער טמא, און ממילא דו האסט דא געטאטשט א טויטע, איז אויב ס'האט שוין א געוויסע texture די גוף, איז דעמאלטס, עס מיר נישט מאכן קיין לחץ, דו זעץ דיך אוועק, איז דעמאלטס איז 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 עס איז עס מטמא בכעדשה. זאגט די גמרא, מתקיף לה רבינא ודילמא דנחש הוא, ווער זאגט אז ס'קומט פון איינע פון די שמונה שרצים, again, נישט אלע שרצים זענען שרצים וואס זענען מטמא ווען מ'רירט זיי אן ווען זיי זענען טויט. אויב איינער רירט אן א טויטע שלאנג, איז די הלכה איז ער ווערט נישט טמא. ער רירט אן א טויטע lizard, א טויטע lizard יא, א טויטע שלאנג נישט. איז איז זאגט די גמרא, פיין, איך בין מסכים אז דאס איז א א ווי הייסט עס? אז דאס איז א, וואס איז די ווארט וואס איך נוץ, please? א דאס איז א ווי מיין קאפ. וויאזוי הייסן שרצים? אוי דאס מאכט מיך אזוי נערוועז. Okay, נו. אז, ניין! וויאזוי הייסט די שלענג, די גאנצע משפחה? ניין! ניין! נו, איז א basic ווארט, נו. איך גיי נישט קענען, אונז האבן געענדיגט די דף יעצט. ניין! ס'איז א basic ווארט, נו. Okay, איך promise מיין קאפ איז ווען איך try גייט עס נישט ארבעטן. זאג מיר, איז אויב אזוי, איך ווייס אז ס'איז, איך ווייס וועלכע מין ס'איז. הא? ניין! מ'קען, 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 מ'קען נישט זען גארנישט. Okay, זאגט די גמרא, מתקיף לה רבינא, ודילמא דנחש הוא, אפשר קומט אן א נחש. די גמרא אלא אמר רבא, אמר רבא, איז איז אויב אין א נחש איז נישט מטמא. איז אויב אזוי, די ס'קען נישט זיין אז דו זאגסט מיך אז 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 ס'קען נישט זיין אז דו זאגסט מיך אז ס'האט א לאך און דו רירסט עס אן אז ס'איז נוגע וועגן ווייל ס'איז נישט אמת, קען זיין ס'איז א נחש און איך ווער נישט איך ווער נישט טמא. אלא אמר רבא שאם רקבה ואכלה לוקה לו משום שרץ השורץ על הארץ. אז אויב ס'האט produced אה, אה, ס'איז געווען, ס'איז געווען א second איז אוועקגעלאפן. אז, אז אויב ס'האט, אויב ס', אויב דו האסט עס געגעסן, איז דעמאלטס מטמא אלס שרץ. זאגט די גמרא, דאס קען נישט זיין. אי הכי, מאי איריא דטמא אפילו טורא נמי, אפילו א עוף טהור, אפילו א chicken egg. אויב ס'האט אנגעהויבן מרקם זיין, אויב ס'האט אנגעהויבן ווערן א טשיקעלע, און דעמאלטס האסטו עס געגעסן, דתניא כל שרץ השורץ על הארץ לרבות אפרוחים שלא נפתחו עיניהם, אזוי האט מען א דין פון א שרץ, און איינער וואס עסט א chicken וואס האט זיך נאכנישט געעפנט די אויגן, פשט איז איינער האט געעפנט די איי און האט ארויסגענומען דערפון א chicken וואס האט נישט געבוירן, און די הלכה איז אז ער באקומט מלקות ווייל ער האט געגעסן א שרץ. איז אויב אזוי למאי נפקא מינה זאגסטו מיך אז א איי וואס האט א לאך און ס'איז אויסגעמישט די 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 חלמון און די חלבון בידי איש איש שרץ, למאי נפקא מינה ווילאנג די חלמון איז נישט אינעווייניג איז א מין טמא און לחיים טמא לשלום. זאגט די גמרא. זאגט די גמרא, מדרבנן, וקרא אסמכתא בעלמא. אה. אז, ניין, אז לעולם, איך וויל דיך זאגן אז ס'איז אסור מן התורה. איך וויל דיך זאגן אז ס'איז אסור מן התורה. איין מינוט. Reptiles, אה זייער גוט. ווי ביסטו געווען? אה reptiles, זייער גוט, יענץ נאר וואלט איך געזוכט. Anyway, זאגט די גמרא אז מדרבנן, ארי מדרבנן גייט צוריק דא אויף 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 וואס? ווי גייט דא צוריק די די דרבנן? וואס איז א דרבנן? די גאנצע ברייתא? לאמיך עס זעהן. קיין קיין אפרוחים. אה, יא, זייער גוט, דאס האב איך געמיינט. Okay. אז די אפרוחים שלא נפתחו עיניהם, זיי זענען, זיי זענען אסור נאר מדרבנן, זיי זענען אסור נאר מדרבנן. ניין, אבער רשי לערנט נישט אזוי. רשי זאגט, אה ניין, יא, יא. זייער גוט, beautiful. יעצט, למאי נפקא מינה, again לאמיר צוריק גיין. למאי נפקא מינה, אויב ס'איז אויב ס'איז א שרץ אדער נישט, ווייל די הלכה איז אזוי, אז א שרץ ווערט אסור איינמאל ער באקומט א texture פון א שרץ. א עוף ווערט נאר אסור ווען ער ווערט געבוירן. א עוף, א עוף, נישט ער ווערט אסור ווען ער ווערט געבוירן. פשוט אזוי. וואס איז געווען די גמרא'ס קשיא? למאי נפקא מינה צו עס איז א שרץ אדער נישט? די גמרא איז זייער simple, וואס דא שטייען דא עדים. די עדים זעען אז דא דא א איי וואס האט אינעווענדיג א האלבע געבאקענע זאך. זיי ווייסן נישט וואס ס'איז. איז זיי זאגן אים אז מען טאר נישט עסן, אבער זיי דארפן וויסן וואס ס'איז, אויב זיי ווילן אים געבן התראה, דארפן זיי וויסן וואס ס'איז, ווייל אויב ס'איז א שרץ, אויב ס'איז א reptile, איז דעמאלטס איז דא דא מלקות. אבער אויב ס'איז א chicken טאר מען עס נישט עסן אבער מלקות איז נישט דא. און וועגן דעם זאג איך אויב ס'איז טריפים זה בזה איז דעמאלטס איז אויב ס'איז מעורבים זה בזה אינעווענדיג איז דעמאלטס זאלסטו וויסן אז ס'איז א שרץ און דעמאלטס קענסטו אים געבן מלקות. און וועגן דעם איז א נפקא מינה צו וויסן. תנו רבנן גיעולי ביצים מותרות. א טמא'נע איי וואס איז געקאכט געווארן צוזאמען מיט א טהור'ע איי איז מותר. ווייל ס'געט נישט אריין א טעם. פשט אזוי, איך האב דא א טאפ, און אין די טאפ האב איך chicken אייער און און raven אייער, און איך קאך זיי אין איין טאפ, מעגסטו עסן די כשר'ע איי. פארוואס? ווייל ווייל ס'איז די וואסער, גארנישט גייט נישט אריין אינצווישן. Okay. ביצים מוזרות. יא. So דאס איז ביצים וואס קומט פון, דאס קומט פון די, יא אבער מ'דארף רעדן דא, למשל וויאזוי די ביצים מוזרות זעט אויס, so די ביצים מוזרות איז אפילו ס'האט זאכן אינעווענדיג, אבער ס'איז, אבער אויב ס'איז נישט פון א זכר מעג מען עס עסן ווייל דעמאלטס גייט גארנישט געשען, ס'גייט קיינמאל נישט ווערן קיין שרץ. נמצא נפש יפה תאכל, דאס מיינט איינער וואס האט א capacity צו צו עסן נישט געשמאקע זאכן, ס'איז נפש יפה, ער נישט ער נישט קיין נישט קיין fruit cake, יא ער איז נישט קיין נישט קיין wishy washy, ס'איז א נפש יפה, איז ער קען עס ער זאל עס עסן, נמצא עליה קורא דם, אויב איז דא א blood spot, זורק את הדם ואוכל את השאר, איז דעמאלטס ווארפט ער ארויס די דם, נעמט ער ארויס די דם. איז און ער קען עסן די rest. אמר רבי ירמי', והוא שנמצא על קשר שלה. דאס איז אויף די top פון די איי, ווייל דארט דארט הייבט זיך אן די איי צו development, צו develop ן, און דעמאלטס איז און דעמאלטס איז אויב ס'איז אין די specific פלאץ, דעמאלטס קענסטו עס אראפנעמען און ווייטער געגאנגען. אבער אויב ס'איז anywhere else, איז דעמאלטס איז מער פראבלעמאטיש, אויב ס'איז נישט פונקטליך אין די ריכטיגע פלאץ, איז דעמאלטס טארסטו עס נישט עסן, ווייל דעמאלטס מיינט עס אז ס'האט אנגעהויבן develop ן. יא meaning, די שאלה איז וואס די blood spot איז, אויב די blood spot איז דארט כאילו ווייל דאס קומט, דאס איז די point ווי די איי האט זיך אנגעהויבן צו מאכן, דעמאלטס נעמסטו יענץ אראפ, האסטו א נארמאלע איי. אבער אויב ס'האט בלוט פאר א צווייטע סיבה, קען זיין ווייל ס'האט אנגעהויבן develop ן, meaning א פרוכט האט אנגעהויבן develop ן, איז דעמאלטס איז שוין די גאנצע זאך חצי אלס שרץ. תנא דוסתאי אבוה דרבי אפוטריקא, לא שנו אלא שנמצא על חלבון שלה. דאס איז נאר אויב די בלוט טראפ איז אויף די ווייסע part, אבער נמצא על חלבון שלה, אפילו ביצה אסורה, די גאנצע זאך איז garbage, מאי טעמא? דשדי תיחלי בכולה, אז די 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 טריי די טומאה, נישט די טומאה, די טריפה איז אריין, איינמאל ס'איז אויף די חלמון, איז דעמאלטס די גאנצע זאך איז איין גרויסע שרץ, again, ס'איז דא דא אפאר אפאר stages, stage number one איז, אז די גמרא זאגט א היתר אז אויב איז דא א בלוט טראפ אויף א איי קענסטו אראפנעמען די בלוט טראפ און עפענען א עסן די איי. זאגט די גמרא צוויי תנאים, עס דארף זיין אויף די ווייסע part, נישט אויף די געלע part, און עס דארף זיין אויף די שפיץ פון די איי. אויב ס'איז anywhere else אויף די איי, אדער אויב ס'איז אויף די געלע part, איז דעמאלטס מיינט עס אז די איי הייבט שוין אן ווערן processed אלס א אלס אלס א אלס א אפרוח, און דעמאלטס טאר מען עס נישט עסן. אמר ליה רב גביהא מבי כותא לרב אשי, איפכא תני תנא קמיה דאביי. אביי אידא תיתני הלכה. זאלסט וויסן פאר אביי האט מען געהאט פארגעלערנט די הלכה אנדערש, אז ס'איז דווקא אויף די געלע part, אבער רבי אביי האט טאקע געזאגט אזוי די הלכה, ניין, אז ס'איז נאר כשר צו צו אראפצונעמען די בלוט און עסן די איי, אויב ס'איז אויף די ווייסע part און אויף די שפיץ איי. אמר חזקיה. זאג מיר, איך האב נאך אפאר מינוט? ניין ווי? שוין דריי מינוט שפעט. okay perfect. די הייב אן, אמר חזקיה, מנין לביצה טמאה שאסורה מן התורה? וויאזוי ווייסט מען אז א ביצה טמאה איז אסור מן התורה? נישט נאר מדרבנן, ס'איז אסור מן התורה, שנאמר ואת בת היענה. וכי בת יש לה ליענה? נישט עפעס א בת? ס'האט א בת אזוי ווי יעדער איינער אנדערש, וואס וואס מיינט דאס א בת היענה? און פארוואס רופט די תורה עס א בת היענה? אלא איזה איזה זו? ביצה טמאה. א ביצה טמאה, אה דאס איז די בת. זאגט די גמרא ודילמא היינו שמיה, אפשר הייסט עס בת היענה, זאגט די גמרא לא סלקא דעתך, כתיב בת עמי לחזור כיענה במדבר, זעסט אז די תורה רופט עס דא יענה און נישט בת היענה, ס'איז דא א מין וואס הייסט א יענה, און אויב אזוי פארוואס address ט מען די בת, די בת איז דאך יעדע בת איז דאך פונקט א מאמע אויך, right? ס'איז נישטא קיין סיבה מ'זאל רעדן פון א בת, איין מינוט לאמיר פארן איך איז. איז יא, דאס פרעגט די גמרא, די גמרא, יא איך פארשטיי, דו פרעגסט, משה חיים איז מוסיף ווייל נעכטן אין די דף האט מען געזען איז דא א מין וואס הייסט בת, איז א כמובן זאגט דאס איז די גמרא'ס קשיא, די גמרא ניין, איך האב א פסוק וואס זאגט יענה, וואס זאגט יענה, וואס מיינט די בת, מיינט די בת די אייער, די גמרא ולא והכתיב אעשה מספד קטנים ואבל כבנות יענה, נו, איז זעסטו אז ס'הייסט יא בנות יענה, די גמרא כי יענה זו שמתאבלת על בניה, אז די אבל איז אויף די אבל פון די בנות יענה, פון די יענה וואס וויינט אויף אירע קינדער. גמרא והכתיב ושכנו שם בנות יענה, איז כי יענה זו ששוכנת עם בניה. והכתיב תכבדני חיות השדה תנים ובנות יענה, ואי סלקא דעתך ביצה, ביצה בת מימר שירי, אז די אייבערשטער זאגט ער באקומט כבוד פון פון אלע פייגעלעך, און איינער פון זיי איז די בנות יענה, איז אויב אזוי איז איז א איי קען נישט זאגן קיין שירה, א אנדערע עוף זינגט געוואלדיג, אבער א א א ביצה זינגט נישט, אלא כתיב היענה וכתיב בת היענה. ושאני הכא די פסוק ספרא דשתי תיבות, ס'דא יענה, איז דא בת יענה. און פון דעם אז ס'איז צוויי ווערטער, און ס'איז נישט איין גרויסע ווארט, איז וויל איך דיך זאגן איז דא דא נאך א דין, ווייל בעצם אלס איין ווארט וואס קען שטיין בת יענה אן א step. זאגט די גמרא מיט די פסוק לא ספרא בתרתא תיבה שמע מינה תרי שמות נינהו. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט. וועגן ס'איז צוויי ווערטער מיינט עס אז ס'איז צוויי זאכן? אלא מעתה איז כדאי לומר די פסוק לא ספרא בתרי כדאי לומר שטייט אלס צוויי ווערטער הכא נמי דתרתי שמות נינהו. ס'איז דאך איין ווארט ווייל אין די תורה אליינס זעסטו אמאל ס'איז איינס אמאל ס'איז צוויי. און מיינט פון דעם אז ס'איז צוויי ווערטער מיינט עס גארנישט. זאגט די גמרא אמרי התם בשתי תיבות פסיק להו בשני שירין לא פסיק להו. אבער דאך אפילו בשני שירין נמי פסיק להו. כדאי לעומר טאר מען נישט שרייבן אויף צוויי שורות. כדאי לעומר דארף זיין, אין די חומש האסטו אייביג געזען אז ס'דא א ס'דא א ס'דא א ס'דא א קו וואס connect די צוויי ווערטער. דאס מיינט אז ס'איז איין ווארט. און דאס טאר מען נישט שרייבן אויף צוויי שורות. so ס'איז צוויי ווערטער וואס איז איין ווארט. דאס איז כדאי לומר. אבער בת היענה, בת היענה קען שרייבן אויף צוויי אנדערע שורות, מיינט ס'איז אינגאנצן צוויי אנדערע ווערטער, אויב ס'זענען צוויי אנדערע ווערטער וויל דיך די תורה עפעס דא הינטן, אז ס'איז דא א נקודה דא ביסט גערעכט, לעולם בעצם גמרא קאנסיד, די גאנצע מין הייסט בת, בת היענה. ס'הייסט יענה, ס'הייסט בת היענה, ס'הייסט ביידע. און ביידע קענסט נישט פרעגן קיין קשיות ווייל ס'הייסט טאקע בת היענה. נאר היות מ'קען נישט שרייבן אויף צוויי אנדערע ווערטער וויל דיך די תורה דא זאגן אז ס'איז דא דא נאך עפעס, און ממילא וויל איך allude ן צו די בת, דיך צו זאגן אז די בת היענה, נישט נאר די יענה איז טמאה, נאר די איי, די בת היענה איז אויך טמאה. ושלום.